Хорошо, бит. Итоге хеннен балаганин сюрбе бехс күнүттен хүрбе токсус күнүгер дейли жокуска курак хамсамол болосатын аттыгар баганай ырынагар билен турар үгөскө кубулуяр ыйтылынар аз сүйөл быстапка жарбанка бүгүнеттен сагыланына. Манаты кайстыбытын олоктоох табары оңурачулара пермердер ахынан үйөлүнөн качыячылар агроскулалар кете кайстыбалар кыттыыны ылалылар. Быйылгы тирээхен республика Республиканы төртеспит Сахачагалыхай Уолы Степан Максимович Аржаков түрәбеті сүз сүрбе 5 сылыгар ананар. Тәрәхенге әлбәқ улус күттар кенелер оғыру тағын әгәлгәтін кулинарынан оғықтары әти үйт бордуксиятын сымыты оны да атыны атылан сағала атылар. Бұ тәрәхен туғаты көжуғы әйгіз білен турар куарыт олақ тоқтыр оның ғалжеттары сибейхи қайчыстывалақ ағынан үйленен қатчыналар, оттон ағы үйлі дәлетәчілер бордуксияларын баристақтық атыға тахарар. Кыхтаналлар. Быстапка жарбанка төмүгүнүн арас номинацияларынан бастың табары оңорон тахарачылары быхары ыктыра. Күйүңү түбүктер Жукускайга быстапка жарбанка денетиге бүгүнге бийлибитин биги туха ыкпыт атылаачыларга табагастаак болорун курдук туох толкуйданына ырак сытар уонна коту улустар кыттыылыра быйыл хайдагы итинде уонутагана атын ыйтыылдарга сыгыннаак коруйдар Хоридари бүгүнгү алжыттар бийеха бирехтронун күндү көрөштөр бит көхнен болангыт бүгүнгү сердага таксар олук өгөр берини сергеен көрүнгөн грабыт. Бүгүн пиргөлүлүй бит жордун эки тутагыс тогон сетте тиене социалдык темиге агыс тогус 14 219 сүрбекки 612 деген номерге эги сургунан ыйтылар кетен эми бир якын тухайыкатын сөп. Бүгүнгү биребитигер кыттыыны ылак албит алжыттар бытын ата аттан билиңдер тибин. Егор Владимирович Чичигнаров, Сахар Сүлкетін тұйық ағайстыватын, онына ас үйел бәлі етекетін министерсті бетін ағылық, онына оңырын тағарар бұрымысылына саддиялын салай атчыта. Үтөке әрінен? Үтөке. Министерсті бе сүйі етекетігер пілімінной кәтен көлігі кәпір әсіяғы, онына қағайындағын жоғыз көліңгер департаментін салай атчытына бәйінен толыр атчу. Василий Петрович Бессуна пылжеттір, үтөке әрінен? Министерсті бе үйінәй салатығар мелиорацияға материалны технический қатчыйыға Уонна ты хайстатын информатизация тыгар департамент салаячта Вячеслав Владимирович Гаврилев. Сөп. Оны тәңе Андрей Тимофеевич Наговицын бүгін бейхал жеттыр. Саха серінағы астыр үйелдер тәрелтелер союстарын толырғатшы директері. Үтегеген. Үтегеген. Россия наукаларын академиятын Сибирдегі салатын Саха серінағы Михаил Григорьевич Сафронов атынан ты хайстатын научный ченчер институтының учуына секретарі Ты хайстатын білімін кандидаты Саха серін учуына жақталар лиге президенті Нергустана Михайловна Алексеева. Елена Семеновна Владимирова. Россия наукаларын академиятын Сибирдегі салатын Саха серінағы Михаил Григорьевич Сафронов атынан ты хайстатын білім ченчер институтын туарақтақ культура селекциятын онына семе бұрдығын тарғатар бөліғын салай ачеті ты хайстатын білімін кандидаты. Рауларын. Николай Афанасьевич Матвеев, Парфений Никитиш, она Надежда Евменевна Самсонов, тараторына қатас агропрофилированы ортоскулатын үйереттер, пайзуысынай делын себедесе. Теге. Мария Донцова, Пантелеймон Иннокентевич Кочинов атынан тулагы агроскулатын 11 скалахын үйерен әтчеті. Теге. Теге. Да. Бұл құрдық составынан беге әпепетін құрдық көхіңгі төбіктер жүгіскәге бұстапқа жарбанка дейін. Қыллаты ұйтылар, бір жонарге күйдер кәтәр тірәхінің туғынан час ұстата олық үйігер кәп сәтейік бетінон. Бейі бейлі бетін сағылығы бұд, күнді күрешілі біз сәрген көріп үйтігерін ғырабыд. Вячеслав Владимирович тағылыққа, білен тұратынғы мұйын бүт өтеманына студия кәлінген сағысқы ғы кампаниятын туғынан бейіға кәп сәбетін, ғында білген бейге ғымур туғынан де істеді бағалысты. Түйпұрлар қайдақтары? Білген отын тұрақтақ культуралы білген 6-10 гектары қомендулар қағайсы олар. Бұрыта ғыбыт 10-10 гектары да. Бұламыт 11-10 тонна болуағына білген 5-10 тоғысы үйі қомендулар. Олада бейін бір білігені. Онтан қағайсы оларға білген айылға 2-ті мәйдәді де қағып. Оден сайын ағылыны да ардақтар түспекі олған температуралы тұрғанлар құран болды да. Онтан қомур қағына ардан үйлені қойы цағылатты. Құртопыға республика дүнен 72 тәйінші тонын ұқымы еқтақ бұд. Білейін 5-5 тәйінші тонын аты дебет, ұлады тәйін ағыз бірген болды. Тон ені сүрінден қомендулар 94 бірген болды. Ол дұлу дейіні тоққа ұғырат ағығар мен сүббалты тәйінші тонын ұқымы еқтақ бұдыттан. Білеген хүббі 1 тәйінші тонын ұқымы еқтақ қағайсылар, оның әленіне. Ол егер тасқа үйінер ұғырат ағын 13 тәйінші тұн тақсы
тонна нахомидлар, онтон защищенный грунт лады теплицага, а востоинча бегунки ин тонна кундух. Тон ворота егар онна картопига пламатин толорохпут, онтон турхтах культуралага кратик нам таган бар було. Сөп. Жаны, бұл стапқа жарба көбдер керекқа. Бұйыл қайдағы түгі ұлуыз. Осына қайдағы бұғылақтық ағайшыты ба? Қас ұлуыз, қас қағайшыты ба? Қайдағы алаңында, дегі қача? Бұйыл өттін үгеске көбілі бұд. Аты әрген жарбан қатын хүлбе бәсі түгілінің табыд. Тон, нағар бұқы деятель бит Степан Максимович Разуков кинига честен аттан соллан итенере бит. Тун күн бүгүн агуан тантакса заявка кийде участник таттан. Ол бигар агуан тантака агар профилированные школалар баллар кеттектера. Онна тун агуан тантака ми улахан тарахинда кайстолар баллар. Туа хлеба комбинат агар холдин птицефабрикалар инде бүкүлдүк. Онна тон ол тирэми бүгүр каста көрүнгөнөн конкурсный отбордор агыктары. Күн бүгүн уже болду туралар, горукка уже түмүк тагыста. Тон кылгастык инде када интересный болу ден эрендереми. Аспысылла кол бурлатта кади былырын 10 жыл устаты айтылды бута. Былырын. Ага, былырын 10 жыл 10 күн 10 жыл. 10 күн айтылды бута. Быйыл 5 күндөн болду. Уркы кылларга 3 эр күндөн бүтөн калар. 2-3 күндөн бүтөр эте. Ага, ол бехи кулара туктен золотой хоруктан ондык каят баарынды бүтте. Былырын 10 күнү аусат бакты биттере хеп. Аты ерген эту продукция турган маты бүтөн калалар деген деп күттүк. Быйыл ол эген орто чайрандан алды бит. Онда 5 күнү каяп болтун. Барларын кетер ток бар титере хасты болар кетер кепсетем бит. 5 күнү бу толору турук биттен. Эрендер биттере ол эген ондук 5 күн бүгүнөттөн агаланды. Хөп, онуттун хасы министерство актывай салатыгар табары оңорачылары кытта. Сүбе муня кыйтылдар дейін бар, еді туғына қарады. Аға, сүбе муня кыйтылдыға ұғын күні бұға болар. Онына тұн туақтен, сұл бұт сұрық бұт, бұл именно оңыран тағарар продукцияны именно қачысты батын етеге, основной теме түгіл қостыл бұт тұла ол бапырос тұруға, онына тұн бұл сайды бар тұрдаға де. Бұл сайдыға туақ механизмнар, туақ направлениялы оборудования, Хөп, онықтан бір саңа көргінен бұлырыңыл әңкөрі болаққа мүйетінен жарықтындар жөнірге күттің ол бұта, бұйыл қайдағай. Қаңғытарын дағына үйден әл бәділер, бұлырын әбілі біттер ол қандық, оны бұйыл әсел бәділер. Оның атын білдерін күддік, ұжы нұруққыда, ұжы науышны дақазыны, бігі мөп бұт, олықта тосту атын, қачысты бата, үйдік Атын регионттан еген Каспаға кейлер денеттен бе именно мүйетінен жарықтанар қайыстылар бұл тенден кәпсе. Бұл көрі тұра бұл қолы ұра. Бұл бүгін барын ұстан кәлілер. Бұл жарманкаға қастыған ұшатер мүйетінен жарықтанар тәліттелер бар болуқтар. Жәбәт, тұқтен ұттын білден тұрыртын атылғатшылар атылғатшыған қайылар болды табагастах болдун ден эти те шатер деттин батта курган дек а ошо мында кол сүйрөндөргө токтур бул кайда дагы атлагачылар атлагачылар гана кол бара тоханга сүйрөн атын а былырыңгы терен то опытынан практикадан лан көрдөк то анализ тамырым а турар мистен ату туган площадкатын кеңетен берди бит а улхан шатердери бар булуктары улхан шатердер бар ондан однотипный хогос инген оңар хатаады бүтте. Бұдан интересіне, онына бұлырын олара продукцияны бір, олара мед бірге атылан әреті, например, декароз, мед ұспа, деп көдік. Білген оның бұл бата, разброс болуға. Бұл бір интересіне оның. Бірге тұрары онына разброс тұрары қолында? Конфликт интересов көдік бескәбеті бұлырын.
она генеральная мия. Был она учетан прям вот братан гатлами стюти. Угу. Пандетим вообще не стяка. Еще ты говорил тюкинна. Так бьет он по астрюли территориалер союстра. Был бастагатен катта вот. Бу тарелте бейбит учредителер биттен кооперативтер. Онна Жокускай гаахы оңырар улахан тарелтелер болалар. Балар сүйтбе силеннах бит. Онтон 16-та бұстапка кыттықтыра. 16-та тарелте. Бу бұл ұттын бұл рыңыттын нұратыта дейін мен көрер бінен манна ұрақ ұлыстар бұл рың кәлбәтек болақты бұйыл. Берқиянскай күрді хама меніңе састағы өлі ағыттақ. Полис қолыда кәлін қыттары жар. Оны тағының саңа күстүйрен мұхытынан бұйыл бігеге еті союз пүтінің өкітінлер ары жабыт. Ферма Лиханова ден бұйы сақа херегер үймүт отонұртын оңыр бұт пастила ден ағын дегустациялығы, оны презентациялығы. Жәті көрді қаз бейді қағайстываға барытығар саңалы көріңі келдерінлер бұстапқа кіттағатығылар. Онында бір ұлақан павильоны Арзаида Петровна Гудуева Центр пешевых технологий бәлімнәті. Ол күрдің здоровое питание, залог здоровья ден ұлақан павильон бар болды. Бұл павильонға ұлақан тәрелтелер, хлебокомбинат, птицефабрика, молокозавод, саюри күрдің ұлақан тәрелтелер күттанлар. Бәйелерін, производстволарын, сама үшіастарын көрдірі өқтірі. Өп, білігім бейт оқтылға бар бұд. Аға, өсібеді бейін бейті бар дейтілер, ән салға. Көрдірі өқтірі. Оның мәні көрдірі ол, бәккәрі қаз саңа продукцияларын дегустациялады өқтірі. Оны тағынан бұл павильонға бейгі союз тұр оқпыз. Бейгі союз пыз бұйылғы детемата креативная технология пищевой отрасліден. Ол әбәтірінде бігі білігін ті сыфровойға барыға, креативный индустрия, ұшынан саңалық сүйренлері келдерігі бігі пешевой салаға қанықтар керелдерігер бәбіт презентацияң орын төт көріңінен күттарығы жабыт. Оның үті қорыс ұлықты ақтырым барытын бұл ұлақан павильонға кәләңгіт, үрді өшеддік активнады күттаңыт, дегустация барты күттін, саңа тәрәхінлері поддержкалан, көрін істін оны өйен денің рабын. Сөп, ұғы үйкөрі өт, ол кәйттерге леқпет, бейінгітті білгі олың разыман. Күйінгі түбіктер Жокускайға білден тұрар көнді көрәшілі бір бұстапқа жарбанқа бүйінгеттен ағаланына дейін еға білдері ғырдаты олар бұд, оныттың бұ ас өл жарбанқа тұғынан бүгінгі бериттен үгі білін істің, оныттың бәйіға тетелілергеден аналарғытын әме бұғай пергерен кәлінгет тердің дейін үңірі әтебет. Ас өл бұстапқа тұғар Білден тұрар ғылады күттағат бұтты? Ғылады күттағат, бұл әме тұтырауыд, кекін хүлбә әттес, оны хүлбәқсіз чығала тұрбып бұт тұқпұтын, кекін тұғылдарым бұлдағын дейіп күлді. Та продукция өттен, әме бәйбіт оңыр бұт, ұсқауыт егер ұсқыпқалақ бұт, ұсқыпқақ шап тен, оны бұл бүйін Оңырауыт, онында бұл аңа тұқ бұттен, линия өттен. Бұл нүк добавкалар оңырды ұт. Бұл құлас ұлға гелентвейін күрдік болды. Арағатта ежіні, витаминні, оны чәбдіккен. Бұл оғалар проекттерін, бұл ұнпық ағыттан, хаяуыттырын ұжы бұл тұққа делата ғарды ұттеққа. Онында бұл суп, из говяжих суп продуктовтен Ботырақ мені ақылды таққа. Мен оны көтан кәған. Сублимированный. Сублимированный. Бұл маңдық аңа тұқып болыр. Маңдығы бұтынан бейхеде Москва продовольственная выставка. Күтті, күтті. Бұл күтті. Бұл күтті. Бұл балар баралар. Жұлыс жүгенде. Құдырғы нема болды адамыз? Құдырғы нема. Бұл бейхеде тұқып бұтын ұқа бұтын де суваға ұтауыд. Қас, оң әйтті түгінші ұқа барды, бей,
он на морс, это тоже не имеет тут. А сколько игр, когда был лахта гуля лигитей, он на кас, он хабан гуля лигитей? То а школа вихаха басты классен уже оголору агрошколу волен бухитнан юный агроном динер баллар начальный класс торга он тон эти лаборатория лахпы тогору куптен он на бехис класс тартан уже кирен имя он исследовательской тон обязательно был продукция ретер был баха от юнеетнен эти сажен салар рассада Олтер-олтер-лилер, лабораторный, химический, биохимический исследование лабораторлар. Он на этом огабетен багатнан тугоронгруху магардир булахна. Олла ейен манги диета харан кумагаттан халан уже он готовый продукт. Он улехвд. Ма халан халба продуктенте. Он упакаларна нинкаталлар. Вот он. Оголор мне кютеллер кетеллер был, потому что я банка. Вот, хайда. Оголор кютеллер, это блин, эми белем не хайдаллер. Москва, блин, тут оговор их так, они в бедрен проекторна. Ну, ты мне нарылдан джевин, он там кутан курюху пыла. Хэп. Дебе хеха, это тулагы агроскула, это он бирис калаган юринайчи тебе бар. Кет дурюх кайын осы бейдді Мария Донсуова дейін. Мария бағасты бәған тускынан кірді кепсе. Беха, осколага был тохпар. Летний трудовой лагерга, оголор улелелер, сайын сюрбе киги лалар. Сюрбе гону? Огону уле. Антон, оголор индюктеры, онна бройлер, рыгытты улелелер. Онна көрен баран проектынан жарыктан арал. Мен самый улахан кыйым, Москвага вот был национальное достояние России ден, когда бы там он кайдем, урин кемис медаль ляхпен был. Он когда нагрован? Ты курюха на хочу иди. Я на том кас класстан был агра. Он тут састан. Оголор улелилер. Сколага. Вот то все урок кенитте не бар улелилер, но икки час эре. Нахам нас кратык тох ниже. И не тон тох влади. Юрах курду канал час берелер, да? Ага. Бар болан беги ахсыз кластын тугу агротехнология ден бар. Он на приусадебное хозяйство ден. Отто онус кластын сельскохозяйственная техника ден. Верит ибит. Эн урду хулавура тугу хабилюгюн тугор дороган бу жарыктар. То индюкторы кытты улелебен, он мин проегам ата разведение индюков на базе Тулагинской агрошколы ден. Клагниктарын хайдах утусынын төгөчү көй бу агро индюктокка. Ты хайстыр дугар, Николура жарыктанар, манды күлага чугас болар. Получается, тохтей, тохтех кахбей. Тристех булан. Ага, получается. Был мне тох парабит агропромышленный выставкага. На пока ханык продукцияны лабит эпепен, кыен баран этот. Кыен баран билек кетбу. Пока улганы арбапын дейді. Сөп, сөп, төгіне оқпыт. Бұсы тәкөй көмегер білден тұрарты, қағайыстығын білемі ғылдата болырын күрдігіме күттіңілер. Нұргүлсай Михайловна бағасты әйін істеққа. Тұн бігі бұл Жакускай дағы тұй қағайыстығын институты сылайы бұл бұстапқа жарманқаға күстәқті күттәқті төт направлениянан институт үлелер боллағына, да науқаннан жарықтанар боллағына, тұн бігім анна бұй именно нәхіленияға төт направления бұтын наука бұтын көрдір хаты бұт, сырдата хаты бұт. Онна тұн, в основном бігі үксін оттын растениеводство өттін направления тұн хырдата хаты бұт. Онна бұйыл оттын бігі саңа ұйтабыт теққа выставка, презентация дені тұқтақ бұт. Онна боллағына бігі
бу ягодная продукция, бебит продукция, ларбатин, торахтах культура доволлон, да, хортоска доволлон продукция, в этом бартен сама сорт ларбатин сардатан, джонга кепсен, хлиньяга, бухайдах гилларин, технология, тын бартен кепсех тахтер. Он на тон барта белерин направление ларгар сардатан, бу ученый дар белер турохтара, он на тон барларын ыңыреті бет, сыджын, кәлін, үскін бұл бігін ступыт бәтін үлетін сырдатыға. Сөп, Елена Сюрмовна, әйгін істек? Бігін ступыт сылайы күттар, мен қолывыра бұрдук саңа сорттарын сылайы барын кәпсей бет. Саңа сорт сылайы оңғылы бәт, саңа сорт аян тахарарга уантан тақасыл барав, олады біле. Бір күнді алы болды? Бір күнді ақ, бір сылағын жайлы болды батақ. Селекция процесі қолы бұра ұғын болады. Онны бұл беге бәбіт испытания өтін ұғдан баран халғы государственны сұрт испытанияға үс сыл ғыджар. Онны үс сыл араз регионларынан испытаниятын астағынатын сұрт болан бегерге тілілен, государственны реестрға кейлен патеналар. Онтын жағалғы тарғада бұт бұлайы. Тәмбе, білеген бейеға бүкәлін сылларға үс саңа сұрттағыста, селеген әйгет албайын, ічіменге бұян, онына күгіңі рожқа, білен соғытық сұрт жалбан дейін. Оттан үкілелі бет. Еті сұрттартан тұқылуыра ордық кейе түгі ордырары, еті үс саңа? Ата бейе үлебіт туға дейін бұллағына бұ сақабы тірі ұсылуеті аулықатын бұллағы. Олеген онны хөптөк, онны келенге кәмге климаппыт хен бір ұлары етурар. Олеген онны хөпті бәр, бейе сұрттары таламыт оңырын тахара бұт. Олеген бейеға бұ бәйбіт ұсылуе бұты көн оңылы бұт сұрт хен бір бәйтін орты кәмейін үйнітін берер. Әйгі сұрттарғытын ордық қанық ұлыстарға, ұрғынларға халлары? Тәм бейе семеноводство бұтын семетін бәйбіт тарғыта бұт, оғын оғы кәден тілін тілі әқпет бұты қағасыватын министерствотын көмөтінен салғы білі қағасыларға тарғыта бұт. Онты ауам генскай аммағы халлар, ұсалдан толыру бейе сұрттар бұтын ұхан олырар. О, бетті ағыра, онына КФХ Дмитрий Васильевич Алларионов, қаңаласқа болан бұлырыңыттан Денисова Евдокия Семеновна ұхар. Губу служба земледелия, Лехмага Галларонда. Тоді іменно семеноводческий реєстр, який бит хайстолара аттадым. Онтан халгы кеннер талғаданнар, халгы рядовой оттанеме атан хайстолар ғақтар ғалдар. Сирттен өлгім итенне тұқта әтергілді рейді хоқ де, чеген тұрқта ғүйденеларға қолуырыне тұқ үлегі тұлдары? Атан, эти сорттар бәлірі қас культура, қас сорт бәйті тұғынан ғылар технологиялағы, ғылар кәмейдіғы, біремеліғы, оны тұтығы қанады. Ердебілдерінде. Ердебілдерді, оны тұбігеме үйретебет. Оны тұн білген анығы арағаны биологическайында препараттар балылар, қолыбырады ғыры түтінінді әттаққа. Оны тұн әме бігеға институтқа лаборатория бар үйретер. Оны тұн әпке бардын тұғынан бігеға система ведения сельского хозяйства дейін әме бұл министерство дүңі нағашы методическая пособия бар сәп. Оны тұқ бар бұл сорттар болуын, культуралар болуын қандық үйлі барара барытан оны шөй байдық сұрғылағын жар. Оны құлыра кәддейі кәмейе, қаған ұғылықтаға, қаған құмылықтаға, сер қаған ұғылықтара, онында мен ғаты тұлықтақ, тұғайтырген саз, сама еттің бейі Құран тұққылар болақ бітте, дұйдығы олар бұт, оның сейік саптары үтіттен сағалан сама ел, мен ғана бар ол. Сейігі әпті өқтік, береметігер әптарда қаттың кейі технологияны тұтыстаған әпті өқ өнені ғылар дейханы бұл. Оның ұқаттенен оңдық. Хүріне дейін тұтуға қанады дейін, етті білдері. Өтеді еттігі тұқылы, отандағы мастары көрдіре біттен. Енді құлығыра көріңдергер тұқтыр болыға қайдағы сейілік әпсер болыға. Білі тұқ бұла маңығынан жарықтан ауып бұла дей. Бияқы қолуыр институтқа маңығын алты сортта бар. Ол оның үлі бет районированный сортта дейін маңығын кені, оның алты сорт бар. Оны бұла тұқ үнерілдір. Жымала семе бар, бияқы тұқ қайты, бия сақайырыгар инік жымала сорттыра районированный хоқ. Оны бұла малина ме бар, ол сортта ме хоқ, онтын атак. Бігеға бардың үйіндері біт, малина, жымала, сияблания да болын. Үйіндерілдер,
тон өлгө мүнүнү лаллар, оны нелинияга колуттар катабыт, сажынсынын дагыны. Оны маньогуну тон бу болары турар, выставка жарбанкага агылан продукцияны атлыктактар, оны сажынсыны ме районированные сорта черной смородины агылан атлыктактар. Онын баргытын кетехевит, күйтебит, нелинияны, тоғайды терген бияқа нелиния, Бусас, Кюхюн, институттан наға ұйталлар, эти сарталар, потому что маңнеған біле районированный расарта хақайырер жүйдік үйнер болады, оны үйнайыны, бұл урожай жүйдік олар болады. Білеген бігеге көндік ұрашынар бет оғы ұйқа арабыд, ол кенеттер келі еқпет, бенігітте берге олың, ұйталар ғатын әрен кәлін әбетер сұрғынан сұрен бере тұру. Күнді күрәшілер бет, бұға пергі өлебетін салғы кетабыт. Бұт өхімақтан бейгі түліп өнер алан сағылық бұт, онан әрі-әрің, сұр-әрің ден өсет өгіл үңіра бұт. Өрден 2 тұтағыз 9-ын сәтті, 10 ағыз 9 өнті, 2 сәтті 19 өлбек келді 12 ден әйгі сұрғынан итылар кетін бейлі құтын сөп. Асвіл, жарбанка чәрчетінен білден тұрар субутаға әбеткен, әкке жастын, ағату өпедір омғыр салғыз мүктер ат сүрді өте болары тұрар. Бұт ұғынан білсек қайын, Владимир Дивдович, бағасты ғырдат, қас сүрді болары, төхе ат сүрері? Бұл ұсайынан ат сүрді өте сезонның түміктер күрақ тәйіп болар. Бұл құрдықтан ат сүрді өте көрәтшілері, істәтшілері күйтілі ақтарайын болар. Бұл құрдық бейіға төт забек болары тұр. Тұғынша 600, екі тұғынша 200, үст тұғынша 200, онынан бейт көскі. Бұл ұнаттан қағыңыздар дағыны әлбақ заябқа кетті дейханада. Ол құрдық екі дистанцияға 10-ду ат сүйріқті, онында екі дистанцияға ағыс бейдігер алтта. Ұнаттан призовой фону әтерепі болаққа офсайып ақсана 5 миллион 300 құрдық болар. Бұл төт көріңінен. Онан тұн көріңдерінің арақсан тұрыр. Сүрін спонсорынан тұй қағыздарды министерсіпеді. Білі ұлығын жағылтата, он тұн тәрәйінерге Сақа Республикадың правительствата, тұй қағыздарды министерсіпеді. Сақа әрін Атс Сүйдің Федерацията, онан тұн ағату болыр бұлады. Біледен әтекін бағырын, бұл Атс Сүйдіңде бастығыдың ипподромға құраққы болбыда Степан Ржаков. Тірәйінен болмын дейді. Өлігін кені атығыр білетен аттағып бітеме ондақ дегені бұл. Ана хүйді бар болар. Онаттау бастығы көріқ біт кені атынан болуға, онына спонсорының білі ұлығын жалтады болды. Онтан тұйға әсі министерсі бәтін кенігер әме призовой фонына. Де призовойын көпсерім болар, үрді да? 1 миллион құрдық. Онтан тоқтен бар әме. Аға хергер түрәбіт Рас қаннақ аттар сүйлілері бар, ол ұнына призовой фоны 3 миллион. Ұнына бір үсті бір седателін атығы деніме 1 миллион бит көстіғақ сүйлі болар. Ұнынтан кәлін, көрін, сәрген, маңы тағынынтан культурный программа ме бар болуға. Агату студенлері Нурал ансамбл, Ир ансамбла, Сандал ансамбл, ұнынтан эстрада рөеттірі мен кәлін ұлықтыры. Көрі өтші бүкі тәрділілер, істе қайын, студия қол бұбыт алау. Дәрі болдырын. Өте болдын. Бұл өткеттер мұғас кіребін. Оныттан сақалар үйін аш, оныттан әт алықтар жам олақ бірке. Мөдіңін ден тұрақтын бұл бойшынай болдыр еға. Дұрағымыз Әді өнна үйт. Оны болна тұшы астриеттер еген алтын әта бұттыра әдбе үйті бәрі. Осылы күті күгасты күтайттың ұлайқа барды. Күтайға болуының үйін үйінде телевизиеге әппеттіра. Оны алтын әті үйінші келі үйті үнақтан ұлалдар әбет. Бұл болуына үйкі де үйінші ұрдына бұт. Оның күтай бірінаға Саха, әртон бұл, саха әрін, ағыз ұнағын ұшты ойылыр.
Onun bulan ola kıdaytan, çuvaştı kıdaytan mı yakınada? Ama orada uğrattın da biter vallahi yeter. Tuhatı samalıyor diye narıta bak. Onu tuhaşı git. Höp. Yirmalas kirebine gittin tutur orada. Horik doğan gittin. Bu keli söhüt göre derip bulakka. İti kamsahan süreyen kolura toktavuda. Ол нах бородоте чуге и нах лекаининде. И бастака ужарат нах юде телгар булнади. Ахалгин кайх тапт. Он оттан бихи хан букуруне мен тахрух тапт. Ахалар дол тапна. Уйретен көрөн бихи алгаутер хепту веди дубеспетту. Бихи бородотун гатта тенге юскүн хепту хукту ден. Түгүрли ханада то ката ютте ден ити кини бейтин ханада этер. Бастака ужарат мен хандах порта ахан кайх булнада. Ол қытайға ұнаға жүйе еветтен баран ағылып бұттың ұққай отынан ағадалар доқпынна үлгі мүйділ бапып бағын бір. Олейін орынна қати, оларын үйреті немейін бір нәді. Үлі ұттағына ағылар әмей ағыл ұра. Мен тұс бәйім оны қолып ұра ұрауын. Адер Тевич, бұйыл басты күдің кітті бұтті едің? Бұтті? Әйсой Бұтты? Еманна, біхеге Орсай республикадың түрдіңдің таққасты рөлі тәретті бар. Онтан біхе Союз бұтыр сүйірбе тәретті керес. Ол онтан етікшеті 16-та күттірден. Оныттан, манна болағына ұрық күттен күттір қағайсы олы чуға сатасылы бары күтталдар. Қолабыр чүрапчы болуын, нам болуын, мәң қаңаластар, көрнайдар, еті бары керелдер. Доғылан деді ұрақтан келер жөні білет әтім. Манна олағына әті павильонға презентация, әлбақ ағылық презентациялары болуқтыра. Ол оны саңын орбыт продукцияларын қаз бедеті производсыны тәріттелер көндір еқтірі көпсектер олағаттар. Оты бігі бәбі полайты технология бұғытынан жа саңа көпсек бұтын бағыра бұт. Оны түбі бұйыл бігі Россия агроагрегатор ден, онын фермерскі продукция туғынан, Путин или ваттағаннақ хокуыны бұл атыржақ ең сүйірбе вес күнігер ұлынылы бұта. Онын бұл сақайыргер бігегі әйте агрегатордары мен тәрге вопросыра тұрар. Ол ең біге ол онын бәлемненен әйте агрегатордар тұстарынан, оны қайттақ тәрелі еқтәктерін туғынан бәйбет әме презентациябыда кәпсеқпітін бағыра бұ Мен саны ақпар бұл агрегаторда тәрелер біріченелерінден әсіғалдары құрықтары батарыған аллақ. Білім батары нематал оғылар еді. Қолыбыр ұрыққы күрдік тиян ағалан, әбетті бігі күрдік сүйге хөйден атылыр егін болбаққа білеген электронный платформаларынан ұлық барыта электронный атығынан аты тұту барар болды. Сыпыровой ұлаханның күзге кейінде коммерция сыпыровой. Олын итіні барытын беге тұғыт қағайсы отығыр бағала атақ бұтына, енді көттігер айдар бұтығар олық ұруа демет еті бәйбет. Ағылық промышынның бұл салатығар креативная технология, пешшевой отыры сілген аттамыт еті презентацион ұры бұт. Оның жа еті әпетін құды ұпықовқаттан сағылан, оның манына ретейлі ген компания кәлін бәйеті білеген электронный торговой площадканы демонстрациялан көрдіруя. Қайттақ заявка түйерелерін, қайттақ мағынлар төлілерін, кем ағаларын қайттақ барта электронный нүңі барар түгін опералар жәнесінің оңыран олар олар. Оның бігі бұйыл үс тәрелтебі керен үлілетілер. Оғынан білден тұра маңын итағы сөттінен рекламаты, хитеті ғуа ол енде білеген рекламат түгір күсті ағылының ғытырғына етемия жа креативный кластерінің квартал тұрыда күттамы түлілер бұларын ақпыт. Оның асым мұнияққа беге союз атыттан создания региональныға агрегаторы на позбуту на электронны платформеден темалақ өсіптенің ұрықты ақпыт. Аңа сүйрен болды. Аңа сүйрен болды. Үлені шәпчеттер? Үлені барыста оңырар, производителінің үрдетті еғаден, ол бұл барытығыр телефон, бұлғы күндік документның бірақсы болбаққа, барыта пиралар жәнеға аден нүңе барыты керен оңғылдық тақтыр. Сыпыт бапыруға. Сыпыровой трансформация барытын беге бастықынан ағаларың болды. Ұрақ, әте Верхоянска дедінде, өтті. Ұрақ ұлыстар, тәйтшіғдар ұлыстар қолуыра күттілер қайды дағай бұйыл?
Котулдар, ордук. Было то, кому я говорю, бирер заявка кибит, именно полис холо да схапгатта. Он нам баран конкурс как это вапен девите, но именно бир месте нелан, а бу бедин продукция тен джонг эргиях трурохтах атида. Вот эти конкурсы я викали номинации ларна. О, номинации вот для отбах. Ага. Улхан кайство, орта кайство, вон крагайство, где нарад дебут. Тустус по номинации, куда коллега, вот он был конкурс и тыллар. Он тогда с продукцией ларгар, килептен сағалан, үйт, эт, мед, дикарвоз направления ларна. Балык әмей бар болды оға. Онна тух бұл әрсен осы линиятын үйне салаты гар икки номинация бар оны тух развитие семейной фермы де онна вот ну кудук конкурстар онна тон көхесіл жар знамя лақпыт он той бітері мен тұспау ұлықан кем сами ұлықан үшей көрдерулек кем активный кытылақ төәліп бәқін білет критерийнен бұл ғытылдар конкурстарға күтті бұтына неген бар учеттан тұрамыд ол знамені тұттар еқпіт үйнәйге текке дейді бітті өтті үйнә қайда золотой колостен онына ол бұттұрақта культураларға бір номинация болы үсместеға онына оғыротағынан құртыппен әнжеріктіңдер қағыстығылар номинацияларын бігі қолбанымен үсместеға онына тұн заявка и кира улустан кидда пока. Кирдан ловит, кирехтера, ханлас ловит, а не реже чубитера. Заявка не идавиттен. То мне дурбидан усалдан там точно кирбитам не собир заявка бар. А гра асколлар кардлар име конкурс куда болар ди? Риса полах мана. Бар. Болар. Инья хадай кирдлар име. Оте итин не барлан бара бадем я хадай. А мне ну куда? Ким бу тухтан основной те агрошколларга бу шатёры киргетаяне ми бар. Основларын киргетаяне он ми учёт тухпут вон не тухте викалы. Канна багарар биле ким хамула хан тыквалах дынялах тиви. Он нуга менов бардан кари. Опсая биохан тёт метел они нухта. Билим болла не те центр пищевых технологий лаборатории тигар. Үш-үш чек анализ керен олар. Он танталарнар комиссияте бастыңдары бұл. Бәйті кірігі спартакияды күлдің әбіт. Білігін бігі ұғыпты орабыт, үш минут әлі ақпол оға, радыман бігін күтті бірге олың. Ұғыып күннәр ерін. Күйінгі төбіктер жоқұскайға бұстапқа жарбанға дейін. Бүгін бігі беребетен бұт емеға тұхайын алдыр бұд. Беребет төмік түрті емеға сағаланына. Дөнон бұт емеға әйгіттен әме етелері көйтәбет. Ердің екі тұтағасты оған сәтті, онына сұрғынан етелері көтін әме сұрыен бері олырын бігі қаманына. Етелер бір-бір келелер, оларғы тоқтыр болаққа бұ қортопой сұртын, қантырылық қоға бейдінеді. Рай еқі тұғай біттір болған. Тан бі еқі лаборатория бар. Құртопы селекцетінен жарықтанар сұрты ғырын тағарар. Кеннер қаңалыс ұлғығар бар қытан елешелара. Бүлден қомырдыра бүтін сас атығы тағараллар. Оныттан бұл бі институт бұдығар сайтқа да бар. Телефон немер, оныр ендіққа әдеқтар. Телефон ба. Өте түгәтті бітті. Ел саңа здоровое питание де. Дом здорового питания, бар. Оны дом науки де бар болуға. Кеулыған шатер. Ол егер болан семинарында рытылдықтыры, дегустация рытылды, рас лекциялар болуықтыры. Оны тон науката оқ қолыра, білеген сайды емес оқ болуға. Білеген әбізәдіне бар болуықтақ тен бұйыл тұспатарды біт. Береме саңа сөйленде бі күттік. Тоқ бұтын жоңғарге ағырдаты күрдік бұтты де. Білінлер көрдіңдер де, бұл қайдаған де. Кәлін атлаған ламбарын қалбаққа қолығыра, тәрәхіндер білден тұрыптан жоңғын әлейін ананар болақтар. Кәлін кейрен көрін білсің де. Бия күрәшіпі күтті әрдейлер істей қайын. Алу! Алу! Нұраба! Нұраба! Істебет? Бұл ұланы тоқпен әкей бәқпін. Бұл
Агроскула. Это такой сигили, вот да. Хлора бойлга, осенен, уйнигут хайда гайте хлгами, сайн хайда хаста, олтуна карта кепсирим болерс. Бихе. Того, хайдерлете. Лагар джулур ден, олто джулур, лагар дахпут, олто насо, хамнастах, тун, весь сезон болла. Он это оба рагата. Был социальный партнер, был он биохимик энергия. И сезона хами оголору, он тюттертан, астертан, он нуго, баран, кин, тока. Производство лет. А, производство летлер, там яхтари, кюрюсти, хомияхан, терехен, тока, кстати, кирехенге, я хочу дикомалехен, директор, биотекален, линейка, еще в этого, были икки, Левит Олорга, Наркалер Олорга, он сертификат Качалах, Десеби, Рис Уна Меддилер, Олор Юрдилер, Ахай Хилел, на Меджахай Дахай Тохпулу, Кюрахси, Курда Кирерилер, это бихиты Ютербула на производство, он на эти Иван Чай Бутахом Яхан, Юксен, он на тон школу Кенген, пристроить Тулан, территорию Тулатан, он на себе Кихахан, Оларга террасада түгер, осколы инден кергети болла, онатан ол былырын почти 100 гектар сербереннер омонтығы бұтынды білін күрелі, управление сельского хозяйства мен бірақа мақтал ғылай гран берер, бейік толығы оны бейіқа, оның ете овощи хорнилище, онына гараж 912 ляқылып тұтаға дәуіт. Он отдыхает на кишке комельхер, я хмарал, он там те пофуми программы таркиремит, олхир битин кюрюлемит, уже территория тун, он ромот олон на те кирехте. Кто хар, олон на те перестроить тулон на и не бегивают при школьном участок тати вот открытый закрытый грунт, типа или селят дати вот, он там такой битин сербит школа территория то каравон, ол при школьном участок патер. Пристроить бы тут так-то ради. Вот, ну там, олар, анархия эльдер, олар, интерес среди, ну там, тох была, маньяка эльдер, ханнастах был онар, он на олар, ты центр занят населения, когда бюшка лянки, кинерами, джахабит, на поддержку эльдер, материальная помощь тен, дыши эби, ханнаспара оларга, олар, он на 16 плюс тен, был один человек в эту программу варите, брод хам настах, олдер лен, брод хам настах, был один он алтау он купил левте, олдер днем был схопкав, на олдлагар бипутин дека не, я е тютиону, штиону, был бивет производство тарас схопкавами, тон улетевит, круглогодично, он алтау олдер были вирахтарин кентен, кирен и кичас улелен. Джахать бахав улелер, опыт. Он тебе лерен, королер и стеллер, он там ширкахайна улелер был. Маратон уже маны пидем кодук. Мосты кластан уже агра, эттюнки энергия верим. Склоны витеритер уже. Хайство, эттюр хайдаган кинер уже. Аганер улбаха уже. Илилерден тутан хаван билелер был. Тухай дахвинерен. Он на тон тохпут уйдук, тоха агрохайска тюркирер поступление, он ол бихтне джаха юрдер. Улягат тюмега болла. Көрәчіп кетті әрдейлер істей қайын. Алло! Алло! Үйте? Үйте кеғе болуқты. Мен боламанның бұл простақпын, тұсызыннағы болар аға. Бұл бігі қоңы олар үрін
үт астебит курдук үрүңас хыната того келиттен хыналагы от үрдүгү хыната онно ол бийжом мутугар холобор республика инту хамит көмөн орор доонун оран тахатчыларга тахаратчыларга ен үйбек пом багарыгын жоңго тиимде боларын курдук мен жүкүшкө колоратын сеньор бубак прос беребин Эпихитти бит мактала реже буккар. Мен көрүндүм. А, тонтух. Вопрос көтө мактал, органическая продукция кана багар үдүктүгөн нерсе. Это үдүгүт бул фермерское подворье деген эти үт бастанкелерге эми гынылак эте. Жон ким бирилер эте аны. Уна амтаннын атын ин курдук эте, он билген технологиян тупсан үксүлдөр эми андыкча үй төңөрө болдулар. Оган баран олоктак бейбейбит оңорон таар бут биле пастеризованный да болдун, стерилизован үппүт. Сыната нагырдык болбата сравнительно. Он уже сынага бир колура сбыт попрогон батарар өттүнүн колур бехи кооперативдер бит, бул заготовительдер бит. Эми токуйдулар болду. Ар үйдө таңаштактарына ким ылыгай? Онтон финансирование господдержка өтүнөн этими вопрос бедилер оңорон таарачылар переработка тенаына кайстуларыгар сыллата тух көмө арас көмөң олдулар тех переворожение өтүнөн саңа объект утулар боллагана чөптөак документация бернагана эми көмө ылынчып саңа объект утулдутугар Оннатон бирисе тух направление парди восстановленное молоко ден. Ол онна транспортировка тыгар, онна тухар эме көмөң робот. Атылган ылды тыгар. Бен брынах. Тонну кудук гасета на самом каста направление бар. Тух күчкө тутуган аллар. Бактал. Бүгүн бүгүнкү токтон көрөбүт дий, эмне болбура? Эти масугуна чыгатары келен. Көрдүрө турура бит. Мариянга тек апстык. Вот эти аттен индуктор кытта көрөбүн сте бүтө билим дейтин. Вот та. Эмне кайдагы? Ол эти көмүс күһүн деген ылдата кыттаган да. Көмүс күһүн болгону 2 дегенче хүрбе Икки хыллакка беги осколобыт көмөс көн быстапкага он көмөс медаль ылбыта кыйбыта. Онна икки дегенче хүрбө үз хыллакка беги осколобыт хетте медаль көмөс ылбыта. Вот. Индюк итен. Индюк итен деп. Окулабыра те жар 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 Кылар кита жарк наргар, огурок көрөр гарин кылбара. Эгин токна тыгыры. Токтан кылбар, токна аттан кылбар дик. Бу агра хайс качу көрөр гана мүмкүн эн тузбе. Атын огол, атын огулар эме кылбар интер гилдер бу. Аха, атын огулар эме интерегени. Ток уже 14 састан уже ну, много желающих, которые тоже хотят работать. Вот. Он Индюкторы уже төт хыл үлелебен проегынан. Кейнер хайдақтыры, көрегіз теге тоқ үлелебен дейді. Тоқ қылыра елді білді ақтыры демін дейді мұна. Какие сложности есть демін дейді мұна? Какие сложности? А то есть все равно определенные нюансы, но мы стараемся, чтобы результаты с каждым разом были лучше. Көрө ачып кетер да? Сөйөп иштебит. Алло. Алло. Иштебит. Үтөгө анан. Үтөгө анан. Уйбан турам пая. Санала бен химире. Иван иштебит. Иллер да. Иштебит Иван Эрдич. Бастыгытнан. Агара школаларга келин биремага үлө хидде ашыды күшкө барган себептен механикпынан кастаганы пунна улары ирэки ятырынады. Бастыгына мен аны апыны бонусна система агрошкола кирген нады. Тоде агрошколага таары производстволарын хакетин оғылырғы
счет курдук, аган, бай дуал политика дегар, кул туаханат. Элик инен. Ишуэлен боллагана, бу олар агаскуулар астарын веллерин, нейнек кэти, нейнек дуумиеты тусарын тугар, Үлігірге әме программа оны келкілер екаларды. Очатуар болғаны бұл агроскололарын олары нәхілері бұрылылар, ұлға бұрылылар, очатуар кейі қатшы үбі әме әлбесіп. О бұлағын етігір оғы лесіне бәйтер үшет ағылан бәйтін бұлағын етін тұпсарысып, байын долын, янат. Сөп, үйтті біт. Енді құрыңды қайын? Қайдағай. Тоа не би било оскола, оскопка, оскола, оскопка лашколан, олор би било оларен ол атилавот продукцијата тан охачнер ги тенки нега хамна спонтелију полажби. Оно материјални технички база од најнерав. О холор тутоа хнга оле петим кој дуго гараж тоа волдон, кирија тоа волдон, расада хлаје холор перегноје лаут, бли тох. Ихит хомос, сибекет тугарите. Тоа барато нук барато ра ронна тон охачувутна не ми е во продукцијаларга. Мир во халор во уханиларн кар дакпет не бије. Мен закуп тувам балдаје жантон. Жантон е тлахавон. Ова тоа деревне варжаннар балуктаннар миа алнар миа хан хачналар балдаје. Халор ол нук ергени еркени. Кастатунен, таба кастатунен аха. Хеп, осокура чиба кога тиер дилер истебит. Алло. Алло. Да, да. Үтуге әнен? Үтуге әнен. Истебет, тұғы үйті бар? Амандық вопрос кәйтті. Бұл республика үдінен ұнна қолына ұба әттігер. Сөйінен ақында бұғалылары. Қол біліңі тұрғынан ұба әтті ұнна ұнағата қағы. Қол қоту ұнна бүкен районларға сөйіне бейді. Он на какие-то вопросы вам тут. Эти у нас туга арута бардбеки не. Хлая гуранья, блин, холобор. Хамечепчике тунче ютмеха килете, тунче ютмеха. Эти республика ют была на толк бакенник гуритурат духай тахта. Он на туге не на тухана Игорь Владимировича бем. А вот небо не табун. Дой дугут тамбо огосан табарья. Эти он на үлігар, петністі үлігар үлдіксі дейілері үшеді түй қайсыдатын сайынлары түрден бәрін бағана бірдімі. Әп, мақтал, үйті үйінет түні үйтілерді. Дағай-дағай. Төмен көрік дұрым бұға. Үйінет түнен үйке-ке, құртопыға, онына тұқ сірге үйінәйлерге рекомендуемый минимальный заготовительный цена ден оңғылдар. Улақынаңара ағуын бір біргенен күлдік субсидия бұғытнан барар. Онына закупачный цена болар. Ол сығына қандын тақарайды. Сылыта бұл тәрәйіне қайсылар бары өтшету тұралар. Урбаниттар әме. Олын, но көстер, тұттар бұд отчеттарға себестоимасыңын барыта тақан келер. Еті, рекомендуем минимальный заготовительный цена не должна быть ниже. Ниже, именно ол еген беге, именно себестоимасы көрі отырдам мұд, етіндік сығынаны бұға бұд. Онтон, конечно, тұққа атыға, розница тақырға, рынықа тақырға сығына тостулар ер, Оно беше колоро министерство беше тоа благенето на гар колоро хена контролур условијата хух. Огледам баренте се запитајте ме социјално значими продукти. Олор килеп ед контролла нехтах. Оно тоа нагате ведомство бар. Оно го најчерктанар. Но Уган мартан тим би рынок на бар диктуј дур полади. Диктуј дур вон натан кас би деки минуска убу така таква курдук. Хана тан тим би колен тахаран атилдир. Вона тугенен тоа нам товар спар армангате улакан агар девентери дем. Шеви атилдир. Сеп та ја итилар кирелдар. Хругуна на дорогата тоа кайн арбуз уинерар джон бистапка бар булалар дојде витере.
ол бір сәргіғы жон әргер туғылақ кәпсетейте болу өте дебіттір. Дөтті орбус үннер ете кәліні ме олыс әлбән әрәлден хетемдергі даған әйті қарысқалар бар болалылар әйінде қалды ай. Кемдер кәттілер? Кітті ашылар дұу? Кіттіңіл ұқтыра, ғорды құз үннерер бақчы байдар балылар. Мәхан ұластын кем Ан, Сергей Ан керер өді. Мәхан ұластыра ме делегациядан керер әрәлдер. Олар составтыры бар болықтақ. Бұ болар ярмаркаға ұлпыға әтелден атылығы қоғып, то ветеринарын өтінен тоғырден әрейде біттір. Атығы тақсар продукция барта Меркурийден әр. Ол осындой әбізәтіліне ерде біл. Тоғық тек қоғып. Мәне тоқ контролынар болады. Үлдің даған таққанғын атылан керім бар баққын, оныннатын апреллионный территория тіпеғі берін тұралылар. Тоқ Комсомольская площадь барта ол батақ. Ол егер бәхәт именно договорынан, договор аренды түәрсін кейден тұрықтырынады. Местені? Местені ұлықтырынады. Сөп, Монион саржынистарын қанны күніне атылығы қосөбей дебіттер ярмаркаға. Бүгі ярмаркаға үті дом науғы үскін тұрақтақ бұд, Хүлбалтаттан. Асыңаттан? Хүлбәттістен? Хүлбәттістен. Хүлбәттістен тұрақтақ бұд, үскін Хүлбәт ауысы жығылағыдың сентябқа. Онына келен оттын атлығы қытың әп, онына сажын сатлығы алық тақтыр. Онын Хүлбәттістен ағылан? Хүлбәттістен Хүлбәт ауысы қыдылы. Үті науға ден? Дом науки ден шатерга, ага. Он натлых тарасажен. Науки я пока не. Каган лапуларга бебеет нар бар булар иден ипут таребитер рынок тарга девиттер. Ты говоришь силу стата. Бебеет каган бар булар иден. Вот это билерин кудук сама обеспеченность пит билигин экке отучар брыгин. Он ултахман тардак путна буллади. Сөйіп тұқтен ипіттір әді. Кейі... Бүдірем бішті. Қанда бұрақ қалды. Әп, жәп олдың. Тұқтен, ұнаттың білден тұрады культурына дәдір әйінлер бұтты. Бұ 5 күн ұстат үгістік болар болдықтар әді. Ағыды үйірілі арылыда... Сүлбәті сүйілің болыр. Енді қайды дағай қолы бұра? Қарды көпсе қарыс өрдетінің ұран ұғуян? Атон Алғыстан ағылыныға. Алғыстан ағылыны, атон үңірі, атон правительсті ұрауынегер тақсы бұта. Атон білдерін көдік бәс үлді ауылыған бәле күн батты Сүлбәті сүйілі. Сударыстың күні, олеген основной торжественный открытие Эбекенеттен, екі частан ағылыны. Оның қадылды өттен, әтілі өтін күдік, дом науки, дом здорового питания, үлілен сағылықтары асыдаттан. Оның кәлінгет лексиен семинардары, дегустацияңын ұжы болуға, оның кәлін көқтөқті күттіқтірінады. Сөп. Тоқтен, бүгін кәпсеге күсік тарайынылы бұты көміс көхімден, көміс көхімден Москва ұйтылар бұстапқаны. Енді қолуыра бары күтті бұйыл қайдағы саға сиреніне үгістік өтті едейілінден бұтты. Сұллата едейілінен? Сұллата сетейілі әқілі бұт, үлдер ағыл сүйістен таққа медалі әқілі бұт. Бұлырын ағыя қоғыз күнан баран Кәлтеге кәпекеті қоқ, тие мүкіттамыд алтуынтан таққа медалі әкіліп біт. Үлдік етігі деқынады. Бұйыл болығына тәрәңі бәбіт стендалынны біт. Стендаға тұқ бәбіт, бұ оңыран тағыры продукция біт. Оны бұ әгір профилированный осколылар продукцияларыме бар болуқтары. Оны бұ бүтін Россияға болыр тәрәң болады. Арас регионар кәлінлер, Бәс үлді әлім бәкі екейден таққар болады. Мен білірін бәм лична хүджі бұтым, күтті бұтым. Оны бұ делегацияны үйлен ағылағын үйді хүджі бұтым. Дән тірігіне әті, оны бұйыл олық әсен тірігіне болу дегені бұтым. Әстендіне проекін еген олық күшкөлі ләхімет, үші бай проек тақысты дегені бұтым. Бе сақа әрін олық
көрдерін аттатан нәйін келек біттен олақ бұлан нағын жабыды. Хөп, көрөчі бүкітті, әресте қайын. Алло. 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 Есте біт? Дарау болырын. Үте болды. Атына сеп үйгөрі-гөрі үште ме біле. Жабы туақтар бұн мөға бөне ме бұ Тебеле тухтар дякаеви. Тоятар бун бейлери те антоматын эткиллерин атылар атыларылар те анумада агаландарынан качыкиллерин арылар. Пирера боккаса буатын соруен орбатта. Пирера боккаса буатын бу үйсирке бу бестеакка покуробыскайга ваннан юрпага моралдара бите буаллар. Бейк сылы буя эт Ас, это я говорю, без покажете, ведь он нам надо где ток пар, от оно паренья не парты, но вот так первого вот так упалдар. Он его лати то это бы белье двух толрандар, пыхал ронда. То где так хнепта? Егор, что идет тебе? А школа говорят, парень не первого коса вот так упал, школа говорят, не тику она эти не сиевадлер, что? Он его только и темен. Хеп, махтал. Ага, переработка работы. Еще был вопрос. Это хепка турсер. Эти туда направления уверить ходят. Хепка стана интересный проект, уже кибитре. Но уверить барам мы инвесткаду ходят анянду или отдельный механизм туда кроме барганых пыт. Хеп, у нас тюмикана тестика, если бы денгарика, кахан кайдак канна. То бүгінгі тәңгіліміт бұл дәуліқан тәрәмітігер жон әрге бұл нұрғыпыт көйтілік мероприятетігер кіліңгіт күттан бұл ұғын күхімітігер бәлем болар күрдік ас өл ұланғыт қағанар күтігер бұл күнлері көттарымаң кәлен сылдың үлжеттан оныннатын дұғыяғын яның. Құртопыйынан онына ұрата ғанан жарықтынар қайысты көрімі. Икке направление өтігір күраққа күттігіні ұлалар әрің әрі бұд. Заяпқалар күйте бітті. Заяпқалар күйте бітті. Хақа менің жүні ұлықтоқ ағын ұрын тағарыр жүні өйіққейін. Бұл жамалға кәлін үйірі көті күгіңе білімдерін аспыдың қағанан ұнытты. Ұлықтоқ Сулай бола ярмаркаға, жон сергел бақты күттірігер, бұ түйірігер ұрқын үлі жұмытын өйілерігер, оны түз ұту әрген күйіскі барарығар бағырамын. Тонны бігі науқа түнінтін дом науқи апыға келіңет үскін бігі ұшынайдар бүтлексияларын, семинардарын келеністен бәғатігер білегетін қаңатын, қайдақ үйнәйіні үйнерерге, бігі бұрай үйіндерін көрірге келен істін ғыджеттан дейін бағыраған. Ол үші үйге? Бұл жарбанқа ұсайынан қас білдей, кәлер тәрілтіға бәйетін күрдірір, саңа продукциятын сұрдатар, бұл бұл ұқыл әйттері бәйбіт, қасты халақ өлі бітті мүгін әме күрдірір, бұл тұғынан жарықтана өттен әме сұрдатар тәрәмет болар, онан мен сақам жонын барығытын әме ғырабын, бұл кәлер жоны кәлен Өйен, әтергілі күджік күстікке үшуедік бәлімдені дейдің әрау. Агроскулалар? Агроскулалар түттін. Келен агроскулалар үйлерін келен серген, көрін, сағаны көрін. Оныттан күстік чүгі ауытының әште натуральны продукцияны келен. Олан қалдилінік күтің толарының үші байтық бұл күхінің тұғыры тіпі натуральны продукцияның жендерін. Өп, жа, Мария, ең то бу жармакага уже гусил болар, кытта бит он натуральна продукция. Все тох нехка. Келин? Келин, истин, керин. Кыттын ол. Атылаған. Атылаған. Сөп, мақтал бүйін келен кәпсәбек кетеген. Оныттон аз сүйдеті көре. Мен ғарабыд, бұдта. Сөйлі бақсат шығылай кеч астын, ағат ойпа дұрымы бар. Манан беребетін түмектеуіт, аз өлбі стапқа барғытын күйдебі кәтәхәбет әтәңгі болын көрсі оқа дейді.